Iyo, kau datang apa di tas tu? Pening, bro. Pening, oi. Mobil aku tu nah, lah 2 bulan enggak. Aku yang nurus enggak? Dak apa-apa. Ais, dulu ai. Kau nak berapa? 200 juta be. Aku mahal ya, lemak beli mobil baru. Jadi nak berapa? 5 juta lah. Oke. Jadi nak transfer sekarang apa? Laju. Oi. Gawe kamu beduo ni dak benar. Yang namonyo mobil leasing itu idak biso dipinjam, disewokan, apolagi dijual belikan. Kau yang jual kena 372 penggelapan, kau yang beli kena 480 penodaan. Tekebet. Ah, tahu kakak yang siapa? Ya, tahu lah kakak polisi. Ada polisi gondrong. Inilah Heri Gondrong, nah. Kak, foto, Kak. Foto, Kak. Foto, Kak. Jadilah debitur yang baik.